Allura Giovanni, chi faci? Passasci lu tabacchinu stasira? Ti scoccu tutti i sigaretti. A finiri cu ci va a biviri, eh? Allura Rocco, sentimi buonu. Ci ha dari un chippu ccà, nna mirudda, e tu levi davanzi. Io sugnu Toico, io stasera vinciu, io sugnu Toico, hop, hop, io sugnu Toico, io sugnu... Ah, s'arricampò Toico. Sai, o vettu. Appi a spuntari ora lu semafuru. Sicuru. Io sugnu Toico, io sugnu Toico. Aspetta ca ci lassu. Sugnu Toico! Chi non salta Rocco? Pigghia a carta! Amico, tu ammogghia a carta! Ammogghia sta carta! Io stasera spacco la tua faccia, amico! E ti spacco tutto! Ma è convinto? Ci rumpi smizzatura? Va lisciu. Signori e signori, sperando ca pazzu cu biglietto, questa sera vi proponiamo l'accanto di Rocco Pisciaiolo e chi di ragione mia, u Toico ca ci futtiu u mutore, a Zizchinnaro, ca di notti fa u ciudaru. L'anno scorso vincì u premio miglior bancarella. Allora, picciotti, u regolamentu u canusciti. Nenti tistati, muzzicuni e i cuteddi nnâ sacchetta. Si vi servi qualchi stanga, ci voli l'autorizzazioni dû firraru. Ora vi raccumannu, senza fari scarti, mittitivi la mattula 'n mucca, picchì vi ponnu cadiri i denti. Mi sbattu in faccia! Vai, Rocco, dammi a manu. Allora, Rocco, mi raccumannu, vuncialu tantu. Ricueddati ca mancu ti lassò u catinazzu. Amunì, rumpici i ligna. Chistu sbarcò l'atra vota di Lampedusa e si vinni a futtiri u muturi. Sant'Oraziu e San Faustinu, siddu vinciu v'addumu un luminu. Amunì. Vai, sugnu prontu io. Vai, Toico. Rocco, rumpici l'aricchi! Perciò è veru ca ti futtisti puru u catinazzu. Perciò tu regolamentu. Prendi questa! Amico, perché tu non metti allarme nella moto? Tu compra allarme in mia bancarella. U scuanzu. Chi fa, Rocco, vuoi chiamari i carabinieri? Chi ti ha fatto fare di rubare il motore a quello? Avevano chiesto Vespino per pezzi di ricambio. Tu giuru a nesciri u catinazzu, si no ammazzu. Non mi interessa cchiù nenti dû muturi. Tu giuru veru. Ora quello non si quietare se non ti vede uscire sangue di bocca. Amunì, Rocco, ora abbaisa, chi fa, un po' cchiù fari cadiri tutti i denti. Mancu s'ha pututu sucari i babbaluci. Mi futtisti u muturi. Io, a me zita, comu ci l'hê puttari? L'arcata di oggi, la Pinta Rocca. Vi ricordo che all'uscita troverete il nostro sponsor Zù Pietro. Se gli passate il biglietto, con il pane ca mielusa, un piatto di babbaluci in omaggio. Vi diamo appuntamento domani con l'agguato di Camillo Baffichiummo e Totò u Bummularu. Vincemu!